Pinjakongpo ni phai sirkebani BJP nilip Mondol Committee asai khem along Mondol Executive amai kedo. ASA anam langpi aro tum pherangki amai kepha. Koila mati along Veterinary Department lapen Karbi Farmer Association atum cherok tok lapen vaccination apothak sekekipi. Karom non malik pinari kang sama berta long peneli thare mono sengti non berta ton pen arjupanik tha pinike chengse berta nilit BJP Mondol Committee asai khem along nilit BJP Mondol Committee atum maigangi bangso mai long Mondol Committee amai pu bapuram telon pensi mai cari pot District Committee EKADC ahin pen Simeon Phangchu Prabharit atum nang chetong don anparta pavitra rong pi Karbeng Autonomous Council MAC tanang chetong don si non head jong bang hukilik ke padopon along BJP Karyakartas atum ke claim ke nam kaci paduk pik lapen kaci pahai pon hek apot Karyakartas atum aphan kacoro lapen ning ke pathe alam thi hei than pon bangsa mai long kaci tong don Mandal Committee Mohila Morcha Yuwa Morcha Pencheng Lok Sakti Kendra lapen Sel Morcha doan aphan tame phangcho sangho ahin pen Karyakartas atum aphan kaci pahai pon hek apot kacoro pipajer pon thu along kaprek a Mondol Committee along asonsi pini nilip Mondol Committee along executive amai mesen pen pachon pon news desk report Kabidele News. Veterinary Department lapen Karbi Farmer Association atum chelang pet pen cherok tok amai lapen vaccination apothak seke kipipon Mayalong Veterinary Department pen Dr. David Bordoloi, Dr. Pradip Shyam, Hemari Terang, Divinson Rongphar, Anil Hanse, Ajay Das, Serdhun Kathar Pi Lapen, Chong Rengma, Chetong Dun, Lapen, Karbi Farmer Association, Mate Karbi, Saijutiki, Asong, Tiri Amai Pu Mohon Be, Lapen Alang Lidi Sang Hotung, Chetong Dun, Lapen Mesen pen Bivo, Lapen, Kaprek Kapangreng Api, Kalana Aseki, Pon, Mayalong Kecheng Si, Kapangreng Api, Kalana, Ji apothak sekepi pon lapen kiduk kilak atum kapangreng api kacolana pen ajok hemrit lapen osomar school kapasar le aphan abar sai hidung do kose veterinary officer Dr. David Bordoloi lapen ningje pon lasi kapangreng api kalana mate kapangreng asai adon tinta klen nangji chokehala veterinary along chokamar abang pu Divinson Rongphar pen kaningje pon ke godbox mate bi atum angtur bang propen keso kelana nangji lapen kopi koson ahutsi dowai ki pipon nangji mapu atipi pensi kacetong dun arat atum phan pajelmi pon news desk report Kabidele News. Ini ongdung di China là hai Jepang này pi phan vaccine trong pi pon long nó vaccine trong pi pon ko athai pi pon ma pula tang te ke bang ji ni là Januar Jepang này pi adung keso beng ke jong dia kan pi pon na ko te tam tangan ning kan ba vaccine pi pin aprang ning kan amo khala ke pare pi tum ta la isia por do ka so ti ti la si pini pen ba la so program claim lo ditum kon ma ti bang cheng lo la si ka mi lang ang kang tuan la ke pare pi phan vaccination ki PAG program ditum farmers la pen veterinary tum tengkon ko la si anutin arat tame pi pangareng atum an jonjol pangareng tuman apan ni tum pini la media me joni la lo vaccination program bang along anutin ta chetong num pen la pi phan ke pare pi phan vaccine anum pe phan si nili media hoi pen ang tu phan joni lo KSL nam lang pi aro atum pen anam lang pi constituency MAC rat atum aphan kelang ke pangkre ke plak ke dokka jok pini KSA anam lang pi aro atum pherang ke mai ke phapon Pini jakhong po ni phaisir ke ban nila khaing ko rap video pani constituency ke par lo nirja klam la betamai asai hemanong lamding road KSA anam lang pi aro atom kedam tang MAC mukut mohonto ke claim kedam ke chokchi anpart sarkar pen ke panong kasing thor asai antak ke flak vi ajok arleng arong an ke kasing thor asai amo e chetta ke tang mon peda ajok pini herang ke amai ke pha pinpuda me kedam tang MAC election ahot pusta me vote pc phai lo bon sada me kasing thor amo ki pi pon peda ajok rat atum
aning ke kang lapen aning kiduk ason ben lasepini KSA hin pen sedemi bangso alam thirat asatayalo wanang gok pon non hejong karbeng tan mas council kilik along MSC Sarban Telenga aphan sedemi pahai dunlop alang likhan mukut mahanta angthin ki rat aphan kelang rop ason ke jeplang pesi munit hijan ching hondang jip kaching thur asai amo asai do ans tame ki pika pacetang pet ji aphan si chuning pon lapen deopani hawar along ason son kopia pochi mukut aphan nominated MSC kipi pon mapuke alang letum pen karbeng tan mas council kachari ino kethek set kere set MSC aphan le piason te pusip Dr. Tuliram Ronghang aphan arjupon anpar ta isi kamang humi me alama bangke deopani arlopen chenglok balejan malom bang aso mate akhai kaprek atum ahapre hapre karbi along le kecarai et pen ason karche pon ponong lapen karjupon atengki longle apata setame akhai kaprek amer je thap lablo pusi KSA atum cherok tok pen dosit ARO asai hemelong anta ahok alam kelong jia krita lepsi arjupon bomlo alang li tumben kapacini pon atengke majok le longle Georgie sita akhangsi methang akhai hijan aphansi jornangji lapen rong asar atumta chini ne abang ku aphan jongsi alang arat aso atum longle jor pen arjudun long polotangte men lotok dun dedep asonte mesenjip sinjuning dipon bang solong KSA Anam lang pi aro amain ko Anilson Teron chunbang boson ingti John Lekte KSA BDC kong chunbang ojoy ingti Soron Teron Horen ingti aton pen henai jamai kang nipon News Text Report Kabedele News dobom la MEC aphana bangke Sorbon Telanga bangke non alang li haipon lo alang li elected lo lasi alang li phani li tuma bangke kachuningri kangtung non bang kachuningri kangtung bang ke lalo je alang li mukut ason alang li chiplang predatra non ki bang ji ningkan pho election chepahai datang dalo pot alang li bang ke claim kidam mi ponsen nang ji lapen kiron ke prak alang li avede nang ji lapen kado ka ve kipi dam ba development a hin long stam alang li kipi kidam chingbar frequency pi ponang ji lang ponang ji pusinili mai phu penili pichini dam thulo nilitum kacing thura sona be pilang ali puparai la karbi arong an bangke tum kacing thura som sithegam nong le kada tuara ve nombor silo tum kidam ke bang kasik sak thepik bala ningkeng bala por arwi jang se lo pote dak lang ke thipen jing lo kadu ve tuar masi inghan cheladam athai ve kidam tum hai our sai long tamini tum han kilang konji phansi yesimet ni tum lojari song pen tami chuning ribolo ba rat makisung dak kidam tang aku tami itu media long paklang lo je tu war ko nana se ge hinuma ka do media so katum da thek long lo itu kosong si dak arnaman pi hawalong akisung gidum ma puke la pen hodak ni tum si ke chilang phana war sai ve dak sub center ve puing long aju abang suni tum ke do ke thagalong kisik sak thipik adak si ke chilang phani tum mane so delu mane kisu mane pene kisu un edet along ki chipon tame puak ki loan che wani bogajan che wani dimapur ji pone la posong sin tum la kisung du la si la hai long tame tum han prabjin pen sub center tame ni tum han nang pinangi la pen ke tuwar nang selam pinangi la pen ke ka du gawe ni tum han da akisung akiduk do anta men ni tum han kelang kaching bar pon nang pusinon ni tum kidobom MC aki hai so buntu lingha phanta men ni tum hin pen chuning re pon Don Marley pinani kang sama beta mangla pan skang ton ponegla do me thak me kurwang thu